Yá hotá. Baade hoóde, meçi hoóde norom, mazé bero fúranti norom. Arekkán sifot asé de, norom mazé bero fúrani norom. Hamile gutá zodi asé, ettol fúri fare. Dorom mazé bero fúrani dorom. Kuthí mon zodi fuzaile tolla fore. Hé, no ne, hamile kuille kura za, lak lak monor de asé fuza dile tolla fore. Eéngorí therán garí soler de tolla fore. Hamile kuille kura za, keén hotá meçi baiya, eén ke zomina. Yó añárar yó, hamile kuille kura za fán. Mani, ze hono elómdar ba alem hafez, hono murubbi, hono akabere, añáráre samanno nosiyot goijjé de óile, hoóde yián mani zo, hamile kuille kura za. Nosiyot goille yián mana za, mani za. Lokkó monor mazé fuza dile tolla fore, oinno zati ókkole añáráre zodi nanan dóilla gorí de asé, mal sompotti zodi lalci deháiyore, lalci dehái baade ze óde óde dinor uore táke, híba óile tolla fore. Meçi ze tolla fore, añáráre meçi leba nai de hítarar leba lalcir mazé añára tol fori no zagói za. Aró ki? Hoóde ze honó uggúa dana, zeto dami óibo goi, híbare meçit di tula fore. Meçit zehón dana ó lagai diyum, híbar thíke sara fuitte, híba sarar bole honó sara uçí meçi fari uçí fare. Kiyá? Sara hoóde yián norom, meçir mazé laká háile aga bái zaiboi, aga bái giyé sara bari no faribo. Duiyan falda táke ba. Faldar bútore sara híyan lukai táke, dana híbaye falda dunuwane bukor bútore saragan loi meçi doro norom no mane. Ene fot barai tuli meçi fari, hoóde zominor uore tuli de. Zodi satta mikká ká simentor totta totta hoijje de óile, hoóde uçí no faille ar híyan to no uçé. Baade táikke fare. Táikke fare, zaite zaite siment ze dúr dúr óiye, ei yián te kene hóbor faiye, hone óibo yián to dhakot dúr, dúre no zai, yián loi bazi uçí zagói. Henge suk asé, dana íbattí. Dana íba lagai saiyó. Ó dhakot dúr zaiba, bazi uçí zagói, dúre no za. Kiyá, meçi íba fáile hone, hoóde falda dunuwane. Falda dunuwane, e meçir bútore bútore dúri rasta dehái, ziyán ki afot bifot asé no uçé, ói afot sára zaga ziyán asé, yián to tuli diye, falda dunuwane. Kiyá, falda dunuwanor bukor bútore zehón sara asé, híyanore ar bifodot zaito no de, muckilot foitto no de. Zein ebar ibare zominot tuli diye, zominot tuli diye di, duiyan dui mikká biya giyói, falda duiyan dui mikká giyói. Tarare hoóde saraya, zaiya boni suar de asé, fota to dóri uore mikká uçí no zagói. Yá falda duiyan dui mikká zehón gelgói, yá sara keén goribo? Sara baáre uçí no failló né yá? Zodi óre meçi bútore táke de falda dunuwan loi féle, sara yá théile hono meçi fáiti aái no faribo. Óito, yó dami dana, imanor ziba dana asé, ziba añárar bútore lagaiyé, e añárattú keén táa foribo? Añárar duiyan falda diye, añárar nizor bole hono, e duniyar afot bifot, inore hariyore añára jonnotot zai no faijjum, koborot zai no faijjum. Tóile añárattú duiyan faldar bútore gola foribo. Uggwá falda óiye de Kuran, arek falda óiye de hadis. Ó sóiyor sara ze sóiyor dana lagaile, falda dunuwanor mazé táiyore, dóro dóro meçi fáiye fattór mari zaiyore zen, meçir uore uçí, falda duiyan dui mikká zaiyore tare sandora diye goi. Yó añára zodi Kuran ar hadisor bukor bútore táki de óile, ze hono afot bifot, hé Kurane añárare somada gorí nibo, hé Kurane lain gorí nibo. Kobor farot zehón zaiyum, tóile añára keén goribo? Kurane amol goijjílam, hadisor amol goijjílam, hé mozin sollilam, falda duiyan dui mikká giyói, hoçé gela tuwai no fai. Sangor ottu sói sille dana lotele abar falda ere beraiya, ó zodi sangor ore hottú gelgói. Ó ki no? Yó añára duniyaittú zaite yó, ó Allar banda, tui Kuran mozin sollili, hadis mozin sollili. Sa, ya Munkir Nokir loi razir gaza asé. Hono hotá tara hoi, híyantu ze hono dilla te hodo, sangdiri hono na sagoi. Tóile Kuran hadis keén asé ya? Ki azi gel goi, ki fori gel goi? Híyan hono añára sa no failam, hodo hodo kiyamotor maidant zai. القرآن شافع ومشفع وماهل مصدق. Ore lot táki ó dadu. Ore gel goi azilam. No, Kuran mozin sollilam. Kiyamotor maidant zai ek nombor Kurane subari dibo, subhanallah. Zara Kuran loi bazi bazilam, Kuran mozin soli bazilam, Kuran loi bazilam mane ki? Kuran Córif uggwá berat táki diyí, hí ozenge alam diyí roilam. Te Kuran loi bazi táile, íba ki baza hoibo né? Hé baza hoódde no. Ene bazi roilam, honte azan dile mosjidot dá no zai. Íba ham óibo né? Te keén óibo? Tuñí zetó Kuran foriba goró, zetó moloi óiba ó, zetó wazi óiba ó, zetó háfez óiba ó, zodi nomaz no foró de óile, keén óibo hoilé, abar ekkán hotá hoilé monot asé né no zaniba? Kúb cúndori maiyafua, ciyara tiyara beluk keba hoilé, zurbon kurban ene don uille fán, héne zaintam de asé, moris utar matár dhoil, añára tara honzonor dhoil, aró nola foijjé, aró fonná bekkún foijjé, cúndor de sóbok fore fán, hé cúndor, hoito bicánar mazé fecák goré. Sarat fecák goré, en hoilé, ó, maiba cúndor de faní háito né, keéttu fare. Ar gom maincé nuni fare. Honikka gor baátte beraitó beraitó gele sala bicai gele háicor mazé zaga di hoóde muti buli. Gom zaga mazé zaga no faibo biya. Yó zará zedin ebadot goriba goró, zodi nomaz no fore, en hoilé keén óibo? Ubar tarif zedin asé, beggín ze fesabe bani ói, yó zedin ebadot goriba goró, zodi thík bábe nomaz no foro de óile, tuáñr ebadot hén banibo, tuáñr uno hén banibo. Ó, hoto nomaz tuáñr kessú no forillo. Ó ma re ma, bosór firi aite, uth tin zon ailam, háfez sáb ól 10, 20, 40 zon dhakailam, tin kótom Kuran forai, ekbare waz dilam de raite rait fozor gori felailam. Keén? Uf, ki goillá de, hoóde baf mar fatiya goillám de. Are ma. E ham goijjé de baf mare ekkore theli dórkar dilo, ekkubar jonnotot. Hótom fora diye, uth zorai, waz fora diye, baf ma bere faraiyé ói. En dá diya no. Añára eçé kéti teti ma dán kura ma faní de dewa. Ei udinna dán de dewa Bangladecót añárar. Eçé dongkol búa de sóra házar. Hálor házar ma dongkol búa. Ó dongkolor laine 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 nizottú kéti sas goré maincé dánor búa. Dongkol olaré zaiyó zodi 8, 10 házar tiya diye hoóde aijja raitor faní gún añár 8 hán zobin, yá zafan bái fari zai dise zobin. Kena raitor faní gún añáre dis. Tiya 5 házar diye diye uthi giyói. Uthi sára rait micin salaiyé. Salai baade uthi biyáno sóore giyé giros. Saáde kailla de gusá ekkán fuan fuan así aijja meçi fari giyói. Ki de itar tiya 5 házar dilam de, ago tiya faiyóre maincóre di felaile de niki? Zai uthi ale bo hábo ki cúru goijjé ki? Hoóde aijja rait bór no tuáñr zobinot faní salai de. Hoóde háram no, ekkán no za. Hoóde no kiyá ge? Hoóde kiyá no tui no zalot de? Hoóde oba tiya di giyó, añí micin salaiyí, tui faní zaibolla zurgán hári dila ne? Hoóde, hé, baba, hoóde, zur hári no diyóre na hále bo hábo ki goródde? Sára rait no zodi, sára mac borabor zodi añí dongkol salaiyí de óile, tui zodi zur hári no do de óile, tuáñr zobinor mazé ze faní no zaibo, yó tui sára zibon bór ma bafor name, dada dadir name, fatiya uñthe 1000 gua, 1000 gua zorai, 1000 hótom Kuran Córif forai, ma bafor isar sóob goró goi. Zodi nomaz no foró de óile, utar zobinot ze faní no za, ma bafor koborot sóob no za. Te baf mare basaibálla kiyótte mone nai de no ne? Eén ador gorí, eén duk dorot loiyóre fail de ma baf. Eén baf mar ador, ma bafor formabordarí gorí no farí. Ma bafor hédmot óile gorá no foribó né? Keén ma bafor hédmot óile gorá no foribó né? Keén hédmot? Añí baf mar théng hoçé lotté sibibolla. Baf mare hoçé lotté bát háibolla. Théng sibo. Ene, híba dorkar bóte sibo no foribó ki? Dorkar bóte hábo no foribó ki? Dorkar bóte fiçó dor diya no foribó ki? Ma bafor hotá zeén hoó, híyan manon, ma bafor izzot goron, baf mar hotár baáre háina maron, yíanor nam óiye de hédmot. خدمت مادر پدر کن صبح و شام، می‌رساند روزی که از لامکان. Ma bafor hédmot ze goré, hítalla خدمت مادر پدر کن صبح و شام، تا که باشی در دو عالم نیکنام. Dunú jahanor mazé tuáñr nam forkac óibo de, ma bafor hédmotor zoriya. Sóo iyóre no óiyo. Kulubir mazé ekkán kissá legedde. Hozorot Suleiman alaihissalatu wassalam, íba boiyar mazé uri faitto wa. Oin faní abbe zedún asé duniyar uore, beggúnor uore hókumot goitto de Hozorot Suleiman alaihissalatu wassalam. Eddin ar toktore bóle uri zar. Doriyaye Kahraban bóle ekkán doriya asé de, híyanor uottú zaite boiyarore hoóde, boiyarore hoóde, tokto tiya gora. Boiyaror uore hókumot goittó wa. Ó boiyar, tíya, tokto tíya gorá. Tokto tíya gorá. Héçe nanan dhoilla tato ól de asé, toktor mazé táito. Cóitan ól asé, cóitan ólor hoóde yá dóriya, yíanor mazé engori goijjé óiye, hoóde lamiyóre gáta cósa, dhum mari cósa. Cóitan hodin ore, ekzonore aráiyo 10 20 zon zam maijjé, héçe hísab asé, héçe to Sulaimanor dhore no lamedde. Tehón ordar faile mane né ar. Zai uggware dase hoikkán ar ere. Dhum mari tolat át aisé át de. Etor dase eilla uggwá sada. Dhoóñr uggwá bóle fattór kubba zare hoó. Uggwá boro kubba faile fattór sada. Furar bazar dói. Át uthá dóri saáde tel dóille ei cúndoijja fattór. Añí hoilé, hóde, "Ai nobi Allah Sulaiman, ei cúndoijja uggwá fattór faiyí de, ar beci gulguilla, beci cúndor." Hóde, "Tuli ano goi." Zai tekka dhukka honó mariyóre dase fattór ibá lesi guló gori. Aníyore dekí Hozorot Sulaiman aláihissalam taajjub ói giyé, hóde, "Eén cúndoijja fattór. Fanir bútore hóda, eén gafe uddá no dóre fán, faniye no deké fán, eén gorí hone dholi mazi raikké fán, eén cúndor fattór ke fanir bútore raikké hóda." Taajjub ói giyé. Ohi beci dóre Allah pake, "Ó Sulaiman, tui fattór dekíyore eilla taajjub óiyos. Kaáre tui dase dua gor, tóile añí tor dorza kúli dekái." Sulaiman alaihissalame zehón át tuli dua goijjé, tás gorí dorza kúli giyói. Dorza kúli saádde ere bútore uggwá cuan fuan nomazor niyot bañdí tiyari, subhanallah. Nomazor niyot mazé uggwá cuan fua tiyari. Sulaiman alaihissalam hoóde, "Ki re? Eén ki taajjub ki mamela? Fattór bútore kene uggwá manúic?" Hóde, "Assalamu alaikum ya shabab. Bimaza karama?" Ó juwan, tui eén keramoti kuduroti, tui kiyór zoriya faiyós de? More ekká hoó na. Eén kuduroti karhana, tui kiyór zoriya hásil goijjós yián? E mortoba. Hóde, "Ai nobi Allah Sulaiman, añáttu uggwá bura ma accíl. Hé ma uware añí bout bosór foijjonto lalon falon gorí aiccí, hédmot gorí aiccí. Añár maye fottí din hána hánor fore dua goittó, 'Ó Allah, mor fua uwa moronor fore, mui moronor dase mor fua uwa, mui moronor fore, mor fua uwa zaga asmanor uore no goris, meçir tole no goris.' Mor maye hóde en dua goittó. Asmanor uore bóle no goittó, meçir tole bóle zaga no goittó. Maye zehón dua gore, ma zehón mori giyói, hóde mottí ar górot táite mone no hoó. Mar bicán háli dekíle, bes odóijjo ói zagói, besobori ói zagói. Ken Hozorot Belal rodiyallahu taala anhu huzur akram sallallahu alaihi wasallamore no dekí. یہاں بیت الصنم خالی، وہاں بیت الحرم خالی، پتہ تیرا نہیں ملتا، عرب خالی، عجم خالی۔ Zeén endi Belale hañdi hañdi duñijjé, yó hóde muiyó endilla mar ferakotor mazé, mar judair mazé hañdi hañdi zobot de, e doriyar hañsar mazé fattór goyang tiyari giyé. Ei cúndoijja fattór kene át bulai dorza kúli giyói. Bútore ki asé sóbe ehón kúli sai, ehón dorza bando ói giyói. Yá ki asmanor uore naki meçir nise? Hóde añí hoi no fari, mar duar zoriya Allah pake añáre yián bokcíc goijjé, subhanallah. Hóde eçé háfiya keéngorí goró? Hóde bátor buz zehón aibó, hóde uggwá anguror gas aiyé, duwá angur dóre. Uggwá angur háile hóde bátor buz zagói, ar uggwá angur háile hóde fanir tinot zagói. Héengorí hóde more Allah faler. Hóde rait ade din keéngorí sino? Hóde rait óile hóde fattór gua hala ói zagói, din óile hóde fattór gua dóla ói zagói. Añí nobi Allah Sulaiman, Allah pake fanir bútore more héengorí zindigi gorar. Kiyór zoriya gorailo de? Mar dua. Fírai diye no hono Allah ye duare. Héle zaráttu ma asé, zarár góror mazé ma asé, ei jonnot duzuk de tuáñr górot asé. Hé ma bafor kodomor nise tuñí jonnot loi no faribá, tuñí asé biyosto loi no faribá. Zedin ebadot tuñí gorí ai, tuñí gorí zair. Eçé zeén manúic uggwá goijjé. Ki hoiba? Kompiutar né? Nam de no zani. Kompiutar né naki ki pitar? E kompiutaror mazé gorá dile, kiba bezal né, belek asé né, ki asé nai, yián thík bábe niyoli likte aicé de dewa. Zodi kessú táile, boro gorí bazi zaiboi. Ar aito no. Yá yó zedin ebadot asé, hóde ma bafor hédmotor kompiutaror mazé gorá di nibo. Zodi baf mar samanno narazegi zodi kompiutarot baijjé de óile, ma baf loi biyadobi goijjíla de, ma baf loi naformani goijjíla de, Dilor mazé hoctó dila de, maa bafe maf no de de, yián zodi kompiutarot baijjé de óile, yá eçé zen tori raá diyé, tui 1000 moloi ógoi, háfes ógoi, dorbec ógoi, tobi ógoi, 1000 bosór hóz goijjó de azi ógoi, kompiutarot baijjé de óile tui ar zai faittá no, bazi giyé. Ebadotor kompiutar óiye de maa bafor hodom, maa bafor hédmot. Maiyafua ókkolottú zodi jonnotot zaito mone hoó, tarár ebadotor kompiutarot gola dibo. Añí nam no zani ro, háli hoóidde ene. Kompiutar hoó de ni, ki hoilé asé, ibá no zani. Kompiutar na. Maiyafua ókkolor ebadotoré yó hósom ókkolor kompiutarot gola dibo. Ó maiyafuain ókkol, zibonor mazé ze honó giyé maiyafuain de hoó de nizor hósomottú ek bar sár hábos maggila. Honó maiyafuaye gussáttor mazé ekká duwa uggúa maijjé noóile, fala suwa diyé uggúa duwa. Tui ebbere lo dhoóñr maincór zí dewa, saittala kuthawala maincór zí dewa, aró gaar mazé rong, gaat asé rong hoó de zabar ki hom. Eén hoó taré ar sóke no dehó, te ekká hala mikká, ekká leça mikká óiye ar. Ítare ar sóke no gonor. E mor hábossan more dilo na. Hé hoiyóre ze maiyafua zibonor mazé ekbar sár hábos maggili. Añárar ustad ókkol bori asé. Hé yían loi maf no sai zodi moijjé de óile, hé maiyafuaré jonnotot dibo ki no dibo, taráttu buzá no zaito. Dibo no dibo, añí faisala no dira. Hítarattu buzá no zaito, eén hoilé, íbaré jonnotot dibo né, beçaye maf no dile, yían taráttu buzá no zaito. Osé dile giya, añí no dibo, eén hoilé búl óibo. Osé no dile dile giya, yían nai, ekká búl óibo. Tóile dhoóñr dhoóñr alem ókkol eçé asé, ar tuáñra dami dami manúic ókkol. Hítarattu buzá no zaito, eén hoilé bóle jonnotot dibo né no dibo. Yían tuáñrare faisala dito hoiyé. Héen hoi faisala nenti loiyó. Ar uggúa maiyafua, ebbere lo, thiañ foicá beca beci, eçé beçainde hábar lo. Kiyá? Eçé 10 thiañ dile mottor Bangla 100 ói zagói. Eçé ar 100 thiañ dile mottor Borma 350 ói zargói. Yá 3000 ói zargói. Ham óiye. Añctho 10,000 thiañ, eçé górot zoma accíl, beçaiye hoó de 10 thiañ, 5 thiañ, 20 thiañ, 100 thiañ, 50 thiañ loite loite 1500 600 aní asé. Tui hoçé gel thiañ urai félaiyo ri? Kuañijja hábo goi. Gorba giya gore goi, dor saát duanot zai. Dor mo cót háiye de ba. Ere thiañ sób iyan ne. Í radi iyan to zehón telifon maijje. Hoó de folanar bái uggúa aiccé bóle. Aste gore dahái ni. 200 thiañ beçai, sikkan asé. Telifon di félaiccé. Dito hoilé no de ne. Ibár baf ma de bái ne, de. Mor baf mare fere hono din ki giya hono ni kana. Hono ka hono ka hono din ki ka aro de mane sani de de. Telifon goijje de sikkan sara diye sari. Mole zala de, mole zala di félaiye. Toi, e sair ana foicá, 600 thiañr hotá bad do. Sair ana foicá, hósomor hábani, iínoré nizor bouwe, nizor beçiye, nizor beçiye, bouwe hoilé futor bouwe no, nizor bouwe hoilé nizor baba. Hotá ar dila diba saiyo dila báñgiyore. Nizor beçiye, beçiye hoóre, bouwe hoilé futor bouwe, en buzó ba. Nizor beçiye, beçaiye no zane fán, sur gorí zodi sair ana foicá zodi dóngco goijjé de óile, yáto ma bafor górot salani goijjé de óile, yáto báiyoré foronor hóros diyé de óile, yáto hono mehemanore mehemandazi goijjé de óile, hósomore zin sára, hé maiyafua ibáre jonnot dibo né no dibo, í zetodin hósome maf gorí no de, etodin maiyafuar ízat kiyá faisala óibo né no óibo, ar górot dami maincóttu buzar loi saiyo. Faisala añí no dir. Osé dile giya abar añáre búl óibo. Beçaiye maf no dite. Sair ana foicá. Ó maiyafuain ól. Saiyo. Kutá dhoóñr dhoóñr bandi añára ere Allah dile. Ede añáralla jonnot no giya, ar to ar hono hotá nai. ألا يا ساكن القصر المعلى، ستدفن عن قريب في التراب. Ó maiyafua. Faár zeddúr usól óibo goi, dala faraite faár foóttole, faraite faár foóttole, doriya zeddúr usól óibo goi, ehóde noóttole, noor uore uçí faribó né? Faár zeddúr usól óibo goi foóttole, doriya zeddúr usól óibo goi noóttole, ó maiyafua morotfua zeddúr uore uçí uçí goi de meçir tole. ألا يا ساكن القصر المعلى، ستدفن عن قريب في التراب. Meçiye añgori loi giyé né. Aijja Maincé kene meçittú, meçi agoijja meçire no dhoror? Koborore kene no dhoror? بگریزد نظر کن تا ببینی، زمانه همنشینی را چه کرده. Tuáñr dile ar dhoil marin dóne. Meçiye hozom gorí raikké dé. Ar dhoille moloi none. Ar dóre dami dami alem ól none. Ar dóre dami dami buzurg ól none. Añí kintu e mazé kessú no dhorai sóri de. Ar dhoille maincé to hotó dhoraiyé ba. Foriyar hókore hotó sinné, nizor maa bafore hotó izzot goijjé, nizor dase bou fuar hotó hédmot goijjé. Nabalek fuaindóre zodi hamai kulai hábor, iín bóle beggín sodka. Nabalek fuaindóre hamai hábor de, iín beggín sodka. Zodi nomás fori hotó, iín sodka óile ar nomás fora foribó na atte. Tokké ar nomás dua. Fuaindóre hábai hábai táin boi. Ki óno óibo? Yó sodka buli hoibo táile? Ken óibo de? Ó agi funno di fadi gusól goijjé óibo. Hone bóle agi funno di fadi gusól goré. Yá ham óile, ziyán gorá foittó yían no gorí, gorá no foré ziyán gorí óibo. Hétolla, ó bazi ól, zarar ebadotore kompiutaror gólai saibá. Hode maa bafor hodomor nisottú za foribó. Maiyafua olottú hosomor kompiutaror bútottú za foribó. Zodi samainno dak baijjé de óile, tuñí ekkán di zodi ekbar telak maggíla de óile, tuáñr hosome zodi maf gorí no de, ó maiyafua, tuñí hodom lari faittá no kiyamotor maçot. Ar ze maiyafuattí, ze maiyafuaye beçaindottí mohóra no far, guá no far. Guána fointi asé, zodi mage, 1 kilo guána, bóle hoi, 1 kilo guána. Diyó faro, no dor. Ene, ar di no faro, be zindigi bór feçe báte soilló. Tuñí mohórana beçi adai gorí no faro. Hé obostár mazé beçiye zodi maf no diyóre zodi maf gorí no de, hé obostár mazé tuñí mori giyó goi. Kiyamotor maçor mazé tuñí hodom lari no faribá, maiyafuar mohór adai gorí za foribó, hók adai gorí za foribó. Accá, maiyafua ókkole bout zone zodi fúne, óde aijja wazot aiyó. Mori loiyó. Bout din baade mole aijja ekkán hotá hoiló de. Bene bator dor dibi bare. Bout zone hoibo, abar tuáñrare hora maiyafuain ól. لولا ادعاء الغيب لشهدت على خمس نفر أنهم أهل الجنة: الفقير صاحب العيال، والمرأة راضي عنها زوجها، والراضي عنه أبواه، والمتصدقة بمهرها على زوجها. Maiyafuaré hoódde, ó maiyafuain ól, Huzur Akbar sallallahu alaihi wasallame hoódde, tuáñra zodi añáre Rosule gaib zane, hé, hoi zodi tuáñra añáre sonde no goró, bonnaigan no goró, لولا ادعاء الغيب. Tuáñra zodi Rosule gaib zane, hé hotá zodi tuáñrar mukóttu bonnaigan taánna no goró, hoódde añí Rosule tuáñrare kúckobori didde, fañs kisimor manúic. Tuáñra zodi Rosule gaib zane, hé hotá zodi tuáñrar mukóttu bonnaigan taánna no goró, hoódde añí Rosule tuáñrare kúckobori didde, fañs kisimor manúic jonnotor laek óibo. Hon hon? الفقير صاحب العيال. Gorib manúic zattú fuain cuain bec asé, fuain de gór bára sódi tákte uttor de neçe gona foribó, sompotti yó nai. E gorib manúic hon ibá jonnotot zaibo? Sai, en bóle mara ma óiye. Kaka, zuá uttón de añára fori fari. Kiyá to fuain gór nuaçe far óiye. Ó to zuá to abar amar ruza dóra no foribo ar. Ruza koi, ruza mugul de hotá yián hoile mole óiye ya. Sai, en no. Nuar dua sára hen hoódde no. Tuáñtti dure danda goitte giyé, tuáñr ham goitte giyé dure. Ze zagar mazé giyé mone goró añára ede mura fara zano goró ba. Mosúinna de zagar mazé tuáñr ham goitte giyé. Hé tuáñtti ya, ekela lage nomaz fora, jamator ekkán daitto accíl de ba. Jamator واركعوا مع الراكعين. Ruku gorí ar fare ruku goitte hoi. Añí de ham goré de ke ke giyé de re. Girós ore gulami gorí. Íba jamaate nomaz fori zaite zaite zai, íba yare bura ara galali goribo, hotá hoibo. Noile ar giya hára zaibo. Tóile buzí en dóro raicone kulai no faijjum. Hé, ene zodi jamaatot ai no fare de óile, hodi íba dóra fara óibo de tuáñlla. Kiya fuaindor, nabalek fuaindor rizik talac goribolla, nabalek fuaindor e húrakolla tui gela de, e ya sodka buli lekke de sodka hoti yan, e yar uddecce zodi hoj dibo de, pere nomaz dua no fori, o ya Allah dile atu sullo zonno no fuain. Jumalla, tai kena ki hozot dile to no zai ho zani. Ette he hon ni ar teng tuli no felaiyo, he hon dewa. Oito, ebadot gora foribo. Ó maiyafuain ól. Zattú fuain bec asé, gorib manúic, híba jonnotot zaibo. Kintu ebadot endilla táa foribó. Nomás sára honódin ebadot ói no fare. Nomás sára honó ebadot ói no fare. Toi ar uggwá, والمرأة راضية عنها زوجها. Ze maiyafua loi hoóde nizor hósom razi. Keén razi? Hodún razi dui kisim asé ya. Uggwá diki ibar hame hozoiye, sola fira, forda fus, iín tine, híya uggwá beça ebbere cánti. Ar uggwá razi asé de, ibare hoitte, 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 hoitte 10-20 bosór hoi zaiye. Tui hoile de ar no, no goi dil to koi. Ar mano no gore, hé durar maze hono dila soler. Beçiye de aile ar loi beça de, de razi ye. Kintu takuwa roiye de beçiye no zane, héndilla razi no. Fusár loi foribo. Ken? To sai maijje, mari baade zodi beça kinare boicce de óile, maiyafuare hoóde zaiyóre foddor goi. Mari baade tui añáre maf gorí diyo né. Hoóde yián hoó goi, tui dile maf tái zagói, maf gorí no de de óile, tor fiçai ibá gai no dibo. Yá hotá yián hoibo de, ummai, tui uá hotá hoi. Yá bóle fiçai hái sukor faní loi zai bóle, tar to abar maf saidam bóle, yá hotá hoile de ni. Itare uá don no dibar de. Hoile benne bad dibo bóle hoil mone mone yá. Itare ere uá don no diye ki maf saidam bóle, foddor fiço háilam. Fa. Fiçor maze te gonta der gonta ar buailo, abar bóle sukor faní loi tattú bóle maf saidam boi. Ó ma, hé, enekka hotá asé né yá? Ó maiyafua, tui zeddúr hédmot zeto goríba goró, hosomor ek gol bátor hode gún fúijja no óibo. Tui ma bafor hédmot zedún goríba goró, mar baço essó dudúr gún fúijja no óibo, dudúr gún fúijja no óibo. Ó maiyafuain ól, ze maiyafua loi hoóde hósom razi, e razi ibá no, hoite hoite galor se fura bera mon no, no óibo ar. E durar maze beço tija mari giyói, ubo hé solar ói giyói ódde. Hoóde beça añáre de kessú no hoó, añár loi razi de no niya. Hé, buzí bisai. Foila mana goijjíl de no gore. Hoóde yián nizam mari de roiye, foila mana goijjíl de no gore. Yián durar maze aní zai, tor loi razi asé na, yián tar bazi, tar bazi. Ubar dhol, buijjá buri diri duizon bóle dholor maze sóra farar. Aijja buri bóle añáttú cútki giyói. Buri baile giyói, buijjá bóle lari bóle gutai, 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 zagói Allar mate ur mikká, hum mikká. Ar zone hoó, dada bái, ki tui lari sóra hásar maze dholot lari bóle gutai gutai keén goror? Ó bái, tor dadi uggwá hajari di foijjé de bái, tuwa motte bái. Ere to hálot dholma ba, dholma foijjé, tuwa isá motte. Hoó de ibá hailla foille etún táibo na? Ibá etún baára doriya no laibo né ikká? Hoó de ikká hoó de tui? Hoó de bái, e hotá no hois. Tor dadi ikká no zaibo. Yá, tor dadire mui ikká zaite hoile uikká za, ikká no zaite hoile uikká za. E tor dadi hoile moille uzan zaibo, ibá ikká no zaibo bái. Tui yián bul hoiyós de, tor ikká tuwa motte mui. Mane, yó beça yó hoite hoite gole sakalor se furai feraiye. Duru goti solli solli zein gori gori han no hoi. E, hoi zodi than ki hoi dóile, tui ki aijjó de ale beça razi. Kintu ore gele buzi diya hon bazi. Tore uikká bade, hulda bade, tui hore ni suza zai maribi. Tore uikká to dile bile hoi hua. Tar na bade, والمرأة راضية عنها زوجها. Beça ibar loi razi. Accá, tui ebadot goitte, goitte, goitte nuare fán goijjó. Rabiya bosór tuáre bec gorór. Beça tuáre dase bere giya gorór. Kintu beça ba tuáre razi nái. Yá ken óibo? Abule tuáre no sai fariba né kiyá? E hotá ne sidin no dói. No sai faille hái o. Noile ibar nam isi ba musa mama sai ngoddo ne. En goille tar kono murko den nei. En firi sa ibar nam udda sa diye de tolla. No sai faille hái fariba, hono osubida nai. Añí khotom gori dim, beci deri nai. Duniyat duniyat loi bela manúic goijje. Iba hoboror bútore hátti utti saáte fúnci ehón dekílo, e duwa maiyafua zehón deká zar, itara icára gorí bóle daikkí ibare. Daikkár ibá giyé. Hoóde, "Assalamu alaikum." Salam diye bóle. Uitara salamor juab no de. Hoóde ki juab kiyá no dila? Salamor juab don, hoóde juab don, salam lon don. Iye hoóde duniyat. Ere salam diya luwaiyó no fore, salamor juab diya no fore, salam diyó no fore. Ki ere ebadot nai? Juab diya no fore, tolla juab no didi. Toi hotá tara hoite hoite, hotún baade bóle ek fut lamba mikká át garat fói no, fut lamba fai. Aiccí aiyóre maiyafua uggwar matár uore boi, Emen bábe mogos kuitta cúru goilló de, ubar guzorani, sikkarani, bodda no ibar ói giyói, maiyafuaye beci guzorer, kiri bobbai. En gom hotá hoódde manúic, hottú fai giyói, dui lamba thul loi ai, en gorí ki mogos gutara? Hotá hoite hoite abar ar hotún baade, ar uggúa bái, ene atoror cúbondittú dhum mari ai, maiyafua ubar matár uore boi, hode e cúndor gorí fake dise de, kúcbu labuli hode ruur haza mille mille ói giyói, demak taza ói giyói. E harhána dekílo. Thaime thaime zehón harhána ibá dekér, fusár lodde abar. Ibáre hoódde, "Ó maiyafua, tor matár mogos eéngorí kuittár, kutá haçi sailé tor de asé behisab lage. Tui tor matár mogos keéngorí kuittár, fake dui lamba thuñth, tor ar gozob yián ki?" E hoiyar bek gorí sókor faní eri diyé, hoódde, "Ó boin, ki obosta hoi faron né?" Ki? Hoódde, "Kualor zor dehón né mor?" Hoódde, "Honó rait fura furi gúm giyón de nái." Hoódde, "Allar ebadotor mazé rait kaçi felailum. Honó mas no accíl, tinnó ruza no dóron de, honó mas no accíl. Ar duniyar mazé zedin ebadot, horas, zakat, ei cígon hoitte bekkún goittum." Toi, hoóde Allah pake mor ebadotor zoriya, hoóde more ei de kutágan dan goijje, kutágan bokcíc goijje. Kintu e faikkare more diye de, mui duniyaittú aiyí modde ottór mazé mor beçawa mor loi naraz. Iye kutár mazé moiddé cánti laibo de, matár mogos kuittá de. Ebadotor fol hoóde kutágan diye. Beça ekkena nafor de asé, beça de asé, mor loi guccá accíl de, híyanot laiyóre faikkare diye. Ó boin, tui manúic cúraite aiccós buli hoór, tui zabi goi holla abar, zodi duniyair mazé zos, tore duniyair manúic ókkole saito faibo. Hénor mazé omuk nam, omuk name uggúa manúic, híbare dhak marise, aijkol aiccé né. Zodi aile more histori gán ekká beçaware hoiyó, more ekká maf gorí dito hoiyó. Ar uggúare hoódde, tui ki en baganor mazé gór bari sára, en gorí de asé, en cúndor gorí tui aram gorór, kúcbu fake guaiyóre tor en gorí fake, ator cíçi cíçi, tor nanan dhoilla de asé cúbondittú tor gattú falar, tore nanan dhoilla kúcir mazé en gorí raikké, tor obosta ki? Hoóde ó boin, mui hé tohóno ruza tuza dóittum de no né, iya tara. Iya tara ruza. Nuwá dua foittum de, ene hotte bole diyottu no foittum. Rukut gile tar uzu no óitum, dur mazé zaitum boi. Sóidat gile át tuli ranot no ditum, dur mazé gorom gori dene, kurata kurata na, dur mari diba laitum. Hoóde embon nuwá dua en giyan no accíl niya. Ene ebadot za goijjóm goijjóm. Búl tul óile Allah maf goribo. Kintu zibá niki añár ebadotor kompiutar accíl, óde aibár somot mazé kompiutarot diyar ibá thík nai, ar belek dóra no fore ar. Ar hono dak dóra no fore, ar hono bideci dóra no fore, ar hono zal dóra no fore, zali dóra no fore. Kompiutarot diye mottor óde bair ói giyói, ar beçai añár loi razi accíl, ze maiyafuar loi beça razi, Allah hoóde añí tar loi razi. Kibar hoóde ar hono dak nai. Etolla hoóde ebadot zeén óibo óibo. Hoóde añár beça uwá añár loi razi accíl. Híyanor usilaye Allah pake añáre e bagan man diye. Hoóde añár uggúa cúbondi ola fai. Añáre aiyóre hédmot goríbolla mokoror gorí diye, alhamdulillah. Ikkán maiyafua, mosollattú bóle no uçís. Kualor zor ene tór giyé, buhur giyé asé, gelasor fuda fani. Kintu beçar loi hotá hoite, beça ehón hoile tui tin ór batos. Ene, ó, ekzone hoil de ba, beci fiçe buli beçi, beçi, beçi di. Zaiyóre, Mole Nur Ahmod ore giyé hoóde, Mole Nur Ahmod, hono faní bára zano né? Ki ór, beça inno no mare de faní bára zano né? Mole Nur Ahmod ekkán abar salami ke manúic, hoóde, "Ó, zano." Tar báiye hoóde, "Muálu beçi diye." Muke muke tharin tharin dene hoóde, "Bái, tum tum át buwa de," hoóde diye. Ibar muk zodi bon goille, hoóde ar no maribo, tar báiye hoóde, "Faní zok domon niya, faní iba háite keén gora foribo?" Beça zettú aibo aiyók, aiyér fela duar aile mottor, tottú kuli uggúa loi hoóde, "Engorí za foribo." Zodi kuli felai dos, hoóde át buwaibo. Engorí mukkán bon gorí dile ar muúm no matile mari farer né. Beça aiccé mottor faní ek kuli loi zehón ekku fulari giyé. Luçó ba hó. Bát ta tano. E enten goille ar dase beçar loi uzan suzan zehón no mate no mare. Ekku nam fari giyé. Ma, Mole Nur Ahmodor faní bára henki. Goma hoóde. Hédin loite more ar no suilo di re bere ya. Faní bára loite hédin loite ar no sui. Hé? Yó, ze maiyafuar muk hóraf, ze maiyafuar mukor zoriya nizor zar furus ocánti, nizor dengor bangor ocánti, Dhengor bangor loi milmilap gorí no fare belain de. Nizor dase bondú bandób loi, nizor egana guccí loi, hono ham zodi gorí no fare, beçir get gelar illa buli, beçir tonda bar illa buli. Ene, hoó de hé, maiyafuwa ze faiyé, tattú aró fára goilla ar kiyó nai. Ze maiyafuwa nizor beçar hédmot uddá then zibon, gaa zibon, hé no, hédmot goríba ki? Beçar fuare meheman aiccé, giya beçattú ador laiggé de inne de, tóile tottí Furar gú híinore tottí adolla foribó. Beçaye fua, beçar fua, fuainde hagilé tottí dórolla foribó. Beçar hoor hal óile tottí sókut baza foribó. Beçar ocúk bicúk tottí zaa foribó. Fore de asé, ze hono obostár mazé hósomor formabordarí gorí zaa foribó. Ziyán aráiye yían fura gorá foribó. E gór gal sóli bari oinno ráite. Hé, mane mare tor górke fura dibe, hé, to no hois. Iba na tui, gele tará no zaibo. Ottu hotá mani zaa foribó age. Mui yade no, beçaindi biya sana goille hoilam, añáttu no faribo gorí he tuñí lamba ham. Boro gorí gal mari ham mena gorí diyole ya. Lamba ham gorí niki baiye. Tui goro tabi battu na diye sal nui jadi hábi de na zani. Tor niki baiye, añí ham gorí diyole tui ke tui añáttu lamba ham no faribo, inke gal kiya marli. Etolla beçaindor uottí hotá no hobi. Beçaindor uottí de honodin sóla no goribi. Hotábattára iye hás karbare, hé honodin no goribi. Beçainde meheman aille, ki bái zon assu gori ainne, kúci gori ainne, tui ye hé dil kúci gori zodi bidai goijjós de óile, beça dil mane beci kúci ó. Keno gor meheman deba gor baile hoó de ekka boiye mui aiyóm. Emba gorot zage ya. Hoó de salon sumi ki asé ekka som. Salon ki asé som, emba salon saite zade no. Zai re keén gore de? Beci bondú mojud goijjé. Gó tarare gele kura sara, kura no sorai. Eri no de, atikka ail. Bad dua di ana fare ne. Hota baijje, hó baijje. Buji zabo. Ye 2ta baijje, 2ta baze amar to bát ar hono randon. Ye soilano goi. Walla, te kattari jate ku goi, goi, goi. Anjo ano goi. Gom manúic to hamica more to keén gor more kone keén meheman dai gode manúic. Ono dile anni. Ore tottar de kúb guar de. Ita to galot to bátor galas fori zar goi. Ita beçar kán no toille. Amai oba en gode no. Beçaye ziyán hoiye hotá yián mani za. Beçaye ham ziyán gori de yiánor maze tui razi ó. Beça meheman aile hoó de tor mehemanor dila gori tui bidai gor. Háli beça no táile giya, hono bondú aiyóre, zodi añár giya asó né, falana bái asó né, héen hoile hoó de, "Amai yó sai, beçar bondú bule hoi." Ibare nailo, oi yían tan tan kai yían hottún baade aibe ya. Tui héen hoi no hoiyo, toi hoó de zeén hás bondú óibo, tui héen hoiyo hoi juab diba, falana asé né, héen hoile toi juab diya foribo. Nai. Horamikká gori ehón zuwa diba, te dora. Ikká mummi ke haibar aite dora. Ó mari, hámaká dena, asté gori fot doribo. Etala fot dore fam gori zuwa diyo nai. Ehón zuwa diyo. Aibo ya gottún baade boiyo na. Ehón hoiba? Nai ze. Ehón hoiba hoile mira muk. Nai niki? Hai mummi ke maribe. Hoile banda ekili. Noile ke rong sa da sai. Iyan goitte goitte tuáñr baada dohol gori felaibo de. Etolla hoile hora zuwa diyo beçar ot aile. Beçar fuare zodi meheman ainne dile tui hoó de beçar dile tui cánti gori bidai do, bidai do. Tóile maiyafua ibá Allah bagan faiyé de kiyólla? Ubar de asé, ó ebadotor zoriya, kuthagan faiyé, beçar naformanir zoriya, thaikka faiyé tún lamba. Ubar de asé, beçar ebadot, beçar hédmotor zoriya, kutha de asé, bagan nanatte thaikka faiyé, mane gór no fai. Kintu beça uwaibar loi razi accíl, ibar ebadotor folon molotor zoriya, góror maze ekka homi óiye, kintu beça razi accíl de, ibar bagane ate ibar kúcbu óiye nuare fán óiye. Ó maiyafuain ól, yó tui zeén goriba goró goi, ó beçar de asé, hocamor kodomor nise bodi tuáñr jonnot. Kompiutar ibattú soli zai faille tuñí bazarttú soli zaiba goi. Maa baf, morotfuaindilla maa baf, maiyafuaindilla hocam. Ar uggúa Hozorot Musa alaihissalam Allaré hoó de, "Húda, tui añáre uggúa jonnotor maze añár fuare zaibo de, añár fuare biyostor maze táibo de, en uggúa manúic añáre dehái de na. Uggúa fuañijja dehái de. Ziba biyostor maze añár fuare óibo." Hozorot Musa alaihissalame. Allah hoó de, "Falana bazarot za, híyar maze uggúa hoó de uñth zorai zorai uggúa gusso besi de uggúa manúic dekibi, íba hoó de jonnotor maze tor fuañijja óibo." Musa alaihissalam hoó de uñthor gusso biyari giyé. Zai saá de gusso besi de dekílo. Uñthor zorai hánda kale dhula rakíyore bad baki gusso besi. Uba dhula uwa tole ze hozar goi. Hozorot Musa alaihissalame hoódde, hoódde, "Ó bái, añí uggúa meheman así, añáre ekka fuare loi zai faribá né? Mehemandari gorí faribá né?" Hoódde, "Aiyó na bái, solo." Giyé, zaiyóre gustóre dui bák goilló. Ek bák góror mazé dilo, ar ek bákore nize baze kuçi, nize baze fúni, nize baze fora gorí, nal gorí, hámoror bútore golai, uggúa buri háni fora belai, uggúa buri aní, hé burire hósori hósori, cúndor gorí fet beittá gorí bát hábai, gorom faní di gusól gorai, fos for bodolai di, zehón aste gorí neçai giyé goi, hé buriye dua gorédde, "Ó Húda, mor fuaware hoódde girostor mazé Musa nobi fuaijja banai." Dua ibá zehón Musa alaihissalam fúinne, hoódde, "Ó bái, ikká aiyó saf." Aiccí. Hoódde, "Ere gurfar bútore ibá hon?" Hoódde, "Ibá añár ma." Ibá ki hoiló de? Hoódde, "Alla dua gorédde." Keén dua? Ki hoiyé de duar mazé? Hoódde, "Alla, jonnotor mazé mor fuaware Musa nobir fuaijja banais." Hoódde, hoiyé de. Hoódde, "Bái, ikká aiyó saf, ekka sina bazo. Aiyí Musa nobi, aiyí Musa nobi." Allattú fusár loiyó mar. Alla more tuáñre dehá diyé, e ma tuáñr zoriya na tui mor fuaijja óile de jonnotor mazé. کہ گیا ہے مولوی یہ نوجوان، زیر پای مادر جنت بدا۔ Zaráttú ma baf duniyar mazé asé, baf asé, notoba ma asé, noto dunú zon asé, noto honó zon, honó ekzon asé. لا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما۔ Ma bafor muúntu ze eén hotá no hoiyó, ziyán ma bafottú duk aiyóre uf bairó. Ar ma bafore tuáñra noged gelaiyó, kessú hotá kessú ainte hoiyé, hotá kessú tali gar, boi boi ore, tui ar ainte no, gore boi boi buijjá, ham ainte boi. Héen gorí noged gelaiyó, honó hotá hoiyé ged geli no baijjó, ولا تنهرهما. Hé dunú zone noged gelaiyó. وقل لهما قولا كريما. Hé dunú zone beci izzot sommanor sáte hotá hoiyó. Adobor sáte hotá hoiyó. Córmaiyó. Yá córma né? Baf fut dui zon bóle samman bai zar. Cóñço mikká ekkán doi faiyé. Doigán loi bóle bafe bát háite óiye, fua samman bar. Bafe de asé bekkún hái felaiyé doi. Yá fua bát háite óiye. Hoó de bá doi hái felaiyón niki? Hé, añár fut de hái felaiyón, tuáñrattú fut háibar din asé. Bafe samman bar, fuaye bát hár. Bát hái bóle fua cúndor gorí neikké bar óiye, hoó de fut háiye na? Hoó de ba, ba, añárattú baibar din asé. Yá bafore ohoman diyé né naki izzot goijjé né yá? Ó de, ó de, lo, tará nogod buzí felaiyé no. Há, fut tuáñrattú háibar din asé, hoó de, há, baba, hoó de, tuáñrattú baibar din asé. Samman óile yá, yá, loi né. Baf ma zeén hoibo houk, لا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. Yá bafe hái de, yá fua kúci óiye né yá? Eén lot talot nok danot di fúzi feli añára. Hoó de héen no. Ma bafor dilot uf aiyé fán gorí honó hotá no hoiyó. Ma bafor yó zate gaa cóñço gorí felaiyó. Izzotor sáte gorón mani, gaa cóñço gorí, adobor sáte hotá hoón. Ma bafe ziyán hoó yíanoré furon gorón. Ma bafe ziyán saár yían aní don. Añáttu to foicá nai, to keén goijjum? To ziyán saá yían aní dibo, ma bafe to keçé keçé gorí dibo, ekara foicá hamani nai. Bafe añáttu uán mager, yían mager, bedana házur mager, eçé Mokka beggún añár foicá di Modina zai hotá házur aní diyum. Bek hotá no né? Fua zodi gorib, fuattú zodi fuañijjó asé de óile, híyottu mazé baf ma zodi sori fare de óile, fuattú tuáñr orok no, tuñí zeddúr faro nizor ektiyar mozin fariba. Bala zodi uán tuáñr uore zimma no, tuáñr ektiyar mozin fariba híyottu. Fuattú foicá asé, don asé, thíya asé, baf ma dunú zonore héne fori roiyé, lor férar meçir mazé. Tuñí derar dañço gadir mazé dor forór, ore baf ma labar tarar mazé meçir lor forar. Zodi héen gorí raikké na de óile, hé bafe monor mazé, hé maye monor mazé no gorén né? Hái re, raitiya more de ekela felaillo. Honó cómot bipod óile dhakkare mari mui, more ekela ekela felaillo. Uggwá nati uttá fuare no dilo ya. Hé? Háite loite gel more áte tula dilo. Mor fuake mor fuare honódin no failo. Fuaye more talac goijjíl né? Foriyad di giyé, foriyad diyé, more talac gorér né? Hé zodi dil mor córo goijjé de óile, ó fua, tui zoto moloi óiba, zoto háfez óiba, zoto dorbec óiba, zoto házi óiba, ó ma bafor niyaz zodi aiccé de óile, hé niyazor mazé tuáñr ebadot sompurno furi giyói. Talac gora foribo zodi hók asé de óile. والراضي عنه أبواه. Hás kisimor manúic jonnotor layek de, hér bútore hoóde zar baf ma duní zon razi. Há, baf mar gun keéngorí buzíba yá. Ekkán kissá fúinnom de. Uá kiyóne kissá fúinnom de ekkán. Ki? Kissá, kissá. Baf mar sombonde, baf mar ador de yá sombonde ekkán kissá fúinnom de. Kitabi kissá no. Naki ói hono noóile yián hottú bái hoó zani. Ek maiye bóle fuaré biya goráiye. Keéngorí adai baiya. Biya goráiye, bou aiccíl ek tuañgor maincór zi, hóri lóbe dei no fare. Sira gorí bóle muntu ekkán gul gór bañdí diye thongor. Ibá eçé fuain cóil eçé táke, ma óre de asé gul thongorot táke. Fua, mattú biyaram óiye. Fua Modina giyé dui sair din, fañs dinor. Fua aiyér né, aiyér né, aiyér né, maye saái saái óiye. Molla gessé bála bála nasta aníbo molla. Ar din raiti aiccé. Aiyóre, eçé gólon no góle, mare gule góli. Mare ziyán ziyán nasta misti hábon asé hábai. Hábatte óre beçiye saáriye. Nizor mare bekkín hábai aiyé, rati biyaraimma fuain asé de none. Fuain di no háne, bekkín mare hábai aiyé. Aijjó sára rait gorí bare góror baire rakím, góror bútore goilto no dim. Dorza mora mora bañdí félaiye. Bañdí félai uthi aiccí, aiyóre dorza kúlo, dorza kúlo, engori kil marer, thulki marer, bothon daber, nai ban ki? Hóde re, olora táile ken óibo? Nai zone naki asé de, lossor óile dana foribo na. Are, tui deri lam de. Tui kiyólla gussá óiyos naki? Nizam mari dile añí gussá no failam na ya. Kiyólla gussá óiyos? Tui zodi añáre hoile, tor gussá yián añí honda no faijjum ne. Tui ene táile ken óibo? En hoiya zuab bairi. Hóde añí tuáñre duar kúli ditam no. Etuddin baade Modinattú aiccó. Fuain cuaindor foran no sai. Age hóde tuáñr mare bekkín hábai aiccó. Sára rait kúde aiccó tuáñre saza dilam, raitor bou zagóre. Fuaindor ke no dile age. Ite bou zagóre tattú bezar laiggé, hóde giya ki? Keéngorí tui razi óibi de hoó sai? En zon hoiye cóitan aiyóre hañdé uore boiccí ai. Hóde bela fusale zan, bidiyó gorí raikké gussá óite aibo né? Cóitanor hotá no mainné ya. Hañdor uore boi. Tó beçiye hóde kiyá no maincór ziyán táke. Hóde ya, aijja óite zodi tuáñr mare súri mari ai faro. Súri mari mari féli ai faille, tuáñre dorza kúli diyo, añí kúli ditam no. Cóitane hoódde bela ya, gom hoiyé. Tor ma de eno zaibar tó óiye. Za uggúa mari diya goijjé na. E beçi gele goi tui ar eille beçi guzori faribi né? Aijja no goijjé cúndor ze beçi en tuan goijjé uggúa fabi né? Lasa na súri uggúa mari diya noóile beçi na háraiyos. Itattú laiggé hotá yián. Accá, tui en gussá óile, hoto súri yián lamai de añáre. Yián to niya lage. Bekkó bazaire súri yián tani loi, zunát foijjé raiti aste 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 zehón ma dorozat zar, ma falai uiththé na rattú, hóde, "Ó fut, házur tázur háiyom, nasta usta more diyós, faní tani hono háinne saitó aiyós de niki ó fut, faní no háin, tui ónani aiccós net goi, bouwore ekká teng dunuwa sibi dito hoó goi." En hoi zehón ma neijjé, ite bóle sók dunuwa hári zai, buk gori zai, holizar uore súri mari di, "Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun." Súri mari bari, ete zula bari, ma zula sibi dóri, hóde, "Ó fut, ze feçor mazé toré raikkíl, ó bibade hána gori zor goi. Ó fut, ikká fissam, tor siyára ekká furafuri sailó, ar de no dekím toré ya." Fua fitte, uzatke fori, añçu dunuwa fari, tor dorai rolo bari ye. Maye deké de, raitiya zunát foijjé, raitiya ma fuar añçu di uzar, fuare dake de, "Ó fut, súri maijjé de, aijjó foran no za goi, tor añçur mazé lou de hobor. Foran táki ikká aisam, tor añçur mazé kage tel libi do, ziyada táke tel libi do." Ei dorodi ma, hé ma bafor gunara buzí faijjum né, hé ma bafor cúkuriya ada gorí faijjum né. Nize súri mari baade ó añçur lou di no fare de ma. لا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. En ador gorí félile baf ma no né? E, aijja baf ma ye bura baf ma, ekká duarai hotá hoile bezar lar. Ó, fua kulor loi bóle, bafe bari. Bari fuaye hoó de, "Baba, ibá ki?" Hoó de, "Ó fut, háwa." Abar hoó de, "Baba, ibá ki?" Hoó de, "Ó fut, háwa, háwa." Abbare hoó de, "Baba, ibá ki?" Hoó de, "Háwa." "Ó fut, ibá háwa." Zetobbar fusár lor, etobbar norom gorí, miçá muke buzái der. Ancto nobar fusár loiyé, nobar buzái diyé. Fua dhoóñr manúic óiye. Cúndor gorí de asé, giyar mazé boicce, moktobor mazé boicce, leháfora gorér. Bafe siyar gán loi burá baf híyot boiccí goi. Híyot uggúa hauwa mater, hoóde, "Ó fut, íba ki mater de, íba ki?" Hoóde, "Hauwa." Hottún baade hoóde, "Baba, íba, ó fut, íba ki?" Hoóde, "Hauwa." Abar fusár loi hoóde, "Ó fut, íba ki?" "Ó, hauwa hoiccé na?" Saiyó bafe zuab keén dir, aññí zuab keén dir. Abar hoóde, "Ó fut, íba ki?" "Hauwa hoiccé na, fúnos?" Saiyó zeto hoto gorom bair ónno nor. Toi bafe hoóde, "Ó fut, tui cóñço hale tore hañdot loi bair óilum. E hauwa íba háttanar uore accíl uggúa endilla hauwa. Tui mottún nobar fusár loili, ó fut hauwa, hé gogo matár uore niccílum. Miyai zodi tinbar fusár loi no farom, tui ki more etto dur get geri mari hauwa hoi no fúro ni, ore get geri ke mari huda." Ke baf-mar guna adai gorí faijjum né? Baf-mar cúkuriya adai gorí faijjum né? Zaráttu ma asé, zaráttu baf asé, ó bái, zani loiyó. Ma bafor kompiutarottu dholi dibo tuáñrare bade tore. Héçe zodi dak no fade óile jonnot, zodi dak faijjó de óile hoi no faro ar zaga honnot. E maiyafua ókkolor ebadotor yó, hócam ókkolor de asé kompiutarot dholi dibo. Ó maiyafua, zodi héçe dak foijjé de óile tuáñr ufai nai. Zodi añár ebadotor mazé baf-mar naformani dak foijjé de óile añár ufai nai, tarár ufai nai. Etolla hoódde, يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. Kullum kula zahér bái ducmon ziba cóitan, hítar nokcá kodom no goijjó. Ó maf no de duwa. Ze maiyafuaye foti, uaram foti, beçain zottu foti asó, zodi beçain de adai no goró de óile, íba kodom lari no faribá, tuáñttu adai gorí za foribó. Sai, sai, maiyafua hoilam de, accá, aiyó. Hé, hoi, gua, abi sai. Yá tuáñlla ekká laf dehá de giyé báiya. Hóde, والمتصدقة بمهرها على زوجها. Jonnotor ufozukto layek fañs kisimor manúic. Hóde héçe bútore maiyafua báiyo, honnúa, ze maiyafua niki hóde hócomor duk dorod dekí, hócomor has karbaror hamani dekí, háre mui de 12 anar bor, 10 anar bor cúna fomor, ín de beçai zindigi bor adai gorí no faribó. Mane, ar eén zodi hoó ya, hóde aññí tuáñttu ze mohórana gún foti así, ze mohórana gún aññí tuáñttu foti así. Tui ki diya fore? Hóde Kúda bekkín guna maf gorí diya fore. Accá, Allah tui tarár hotá diya fore de né? No, Allah kúci óiye hóde iyanor mazé. Tóile asé ittá gobá tákis, e maiyafua ziba niki nizor beçattí foti mohórana maf gorí diye, hé maiyafuar gunare aññí Kúda maf gorí dilam, alhamdulillah. Maf gorí diyé wa. Ei jonnotor ufozukto hóde híba yó, honnúa ziba yó beçain de, beçain de foti mohórana maf gorí de. Óile areggúa honnúa, hóde والتائب من الذنب. Hóde areggúa ze guná gorí baade, toratori toba gorí félaiye, toba gorí baade ar guná híyanor dháke no za. Hóde híba yó jonnotor kabel, jonnotor laikká híba yó. Etolla Allaye hóde, يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا. Ó imandar banda ól, tuáñra toba yó nosuha goró. Toba yó nosuha hóde ki? Nosuha hóde manúic no. Toba yó nosuha. Uçóttu dud dile, cóorottu dud dile, dud híbare zon abar bad báiyore uzan fala di no fare. Yó tui gunáttu dud báire fán báire aiyó, zene ki tui abar gunát goli no faro. Hétolla toba gore de zaga, ó bazi ól, guná maf saá de zaga. Hé, ene toratori hotát gorí guná maf saá de zaga. Óre Arafat, bekkín dua kobul de zaga. Hé, ere zodi añára zaiyóre aijjó guná maf gorai no fari hoile, ódor tai guná maf gorai no fari, yattor fara hoile añára hon no fari mar. Etolla Allattú añáráre ador laiggé dé, guná hata goijjé dé óibo, noóile fak zagat kiyólla ailé añáráre, ó Ibrahim adá hábor zen, doiya gorí en tánor mazé félai, híbare fak gorí óre jonnotot niye abar, yó añára hóraf ham goijjílam dé, hé zodi táile, añáráre Allah pake fak zagat anai, ere toba dile gorai, Hajar Aswadot suma diyai, ore ze Arafatot dua gorai, Minat kurbani gorai, Muzdalifar fattór loi, cóitanore marai, en en gorí ziyarate Modina gorai, añáráre dui zaiyóre, Allattú loi jonnotot nite bande, añáráre kutte ere loi aiccé dé. Hétolla beggúne toba goró goi, التائب من الذنب كمن لا ذنب له. Tou guná gorí baade toba goille, honódin guná no gorí fán. Fak saf ói zaiyum goi tolla. وآخر دعوانا. الرحمن الرحيم. امتوں میں افضل کہ تم لوگوں پر گواہ ہو، اور یہ رسول تمہارے نگہبان و گواہ۔ اور اے محبوب، تم پہلے جس قبلے پر تھے، ہم نے وہ اسی لیے مقرر کیا تھا کہ دیکھیں کون رسول کی پیروی کرتا ہے اور کون الٹے پاؤں پھر جاتا ہے۔ اور بے شک یہ بھاری تھی مگر ان پر جنہیں اللہ نے ہدایت کی۔ اور اللہ کی شان نہیں کہ تمہارا ایمان حقارت کرے، بے شک اللہ آدمیوں پر بہت مہربان، مہر والا ہے۔